kuat ne tu ke rit tepat pasti dak tok lo ne tu ke la son pina ne tu ma idea ne tu ma karakter ne tu ma soritro ne tu ma ot ke nan tu ma son kali ne tu ke kam ke claim ke terak ri pusi pulo lada re chupen rat asota kam claim rapet titi pusi dak ke tok duk a hok alam a prang a hot ke re chupen rat atum anta kam claim rapet titi karbiatum ta lapen hala karbiatum rat ka along kame claim rapet chiapan serwan ke pinjong si serwan ke ateng pen si haladak elitum kleng sarpo pen kleng dut ta bipon di kleng sarpo pen kleng dut ta serwan ke si klem la serwan ke du amethang arong kacaria pot du putal ladak ke tok du et la pot ibarat la tenang litum eklong pot la pen ladak nang ipui ilitum apa la bangsu la 6 schedule non la ke doboma 6 schedule ke la dakhaliyo 6 schedule to the Constitution of India as it exists today bini ke doboma 6 schedule la hello la dakhate la pen ilitum 6 schedule nang pipen ilitum apan det so nang kimpilo la pen la det so kacari dia pan itu pan autonomous council nang pilo autonomous to the pilo auto puge nang litum auto rickshaw hala dambom theklong body auto rickshaw akeng pen ala pedal ke dong ta juk hala bang dong de te sing ton kok di ame thang dam un e lao so auto rickshaw bang ai jing do pok la ger long do pok le te chon tu ji di la bang ke dam bo ya me thang ta la si auto okay e me thang auto normal okay ame thang ke claim council lagi usi pula ametang ke claim ilitum emetang ke claim ki council komat lon te ka cari pon po rat ke do an ke hala council long ke ingidun pe on apai ta vedeti uta un edeti pejuda un edeti la pot pro amunit ko pular ni tiret elong vetang ni po la bot ilitum council silang si hala daksi ilitum Allah ke toy dunan di ilitum Allah